siyaphumela kuzo. Ethi Nkosi nokuba ndizibona ndikudini lwaseYordani, kodwa ndikhalela ukuva wena usithi yitsho ndingakhalanga. Haleluya. Le nto ekugqibeleni esithi lo mculi, nokuba kungenzeka ntoni empilweni yam, kodwa imibongo yona ngumenzela amaxesha onke. Haleluya. Qala lo nyaka ka-2026 endirhalela ukuba umntu olapha ngamnye akathatha ithuba ukuba akakhange akahlale phantsi nesiqu sakhe abe ne-conversation. Do that, uzawubona ukuba u-2025 ebenjani. Hallelujah. And kuzaba lula ke ngoku to size ukuba uzohamba kanjani noThixo ku-2026. So ndibuya nalo 218 kulo nyaka. Emveni koba zindehlele zonke izinto, emveni koba uThixo ndiphumelisile kwiingcingongo ezimxinwa, umntu athi bekuthiwa sizawungena apho esingazuphumela khona, kodwa ngoYesu waseNazarethe sakwazi ukuphumela. Nakulo nyaka ke bazalwane usemhle uThixo. Nakulo nyaka sisabusa kuye yedwa. Nakulo nyaka sisathi zisishayile zingasishayanga, kodwa uye yedwa inkosi esokhonza yona. Sivula ke lo nyaka kweli bandla likaYohane noTshatha ongcwele ngedeclaration emandi efumaneka kwesasifundo sokuqala athi verse 3, ungumkhonzi wami wena Israyeli endiyakuhomba ngaye. Haleluya. Silapha bazalwane ngoba uThixo ufuna ukuhomba ngathi. Uyayijonga esiXhoseni le nto kuthiwa kukuhomba komntu ngento okanye ngomntu komnye umntu. Ithetha into yoba ngumntu bazalwane okhe watestwa in life. Sele sithi nje uThixo apha ku-Isaiah chapter 49 verse 3, uSirayeli ungumkhonzi wakhe ayakuhomba ngaye, umtestile before. Wambona into yoba uyakwazi ukumelana neemeko zonke. Nathi esendlileyo namhlanje uThixo uthi singumkhonzi wakhe ahombayo ngaye, kuba uThixo ngathi uyaqiniseka into yoba he has tested us. Uthi lo ngokulo mbhali ndathi mna ndifumane ndazixhamla, ndawaphelisa amandla am ngochuku. Siku-2026 abanye bethu singena sisathekheli ii-burdens zika-2025. Abanye bethu singena sisathwela amachuku amakhaya ethu ka-2025. Abanye bethu singena sisathwela amachuku ka-2025 asemisebenzini nalapha enkonzweni, kodwa uthi lo mbhali ndifane ndazixhamla. Haleluya. Ithini ke ngoku le nto? Ithi apha ku-2026 sukuzixhamla ngantoni? Hambela kude echukwini. Naxa kusiziswa kuwe uchuku ithi #andizi echukwini ngoba mna ndisisihombo sikaThixo. Uthi lo mbhali ndifanele ndizixhamla ngento ezinochuku enento engento. Uyazi into engento ithi thethwa njena ibe uyiva into yoba it does not make sense. Hallelujah. And when those words or things do not make sense, yenza uThixo and sense in your life. So this is the declaration ka-2026 bazalwane ukuba sinoThixo ohombayo ngathi. Hallelujah. Uthi verse 5 apha, kaloku ke uthi uYehova owandibumba kwasesizalweni. Hallelujah. Awuzenzanga ngokwakho wena, kodwa wenziwe nguThixo. Ngoku ndizowuthi apha ku-2026 sisaqala lo nyaka bazalwane siwuhamba kakuhle, kholelwa kuThixo.
ngoba akutshiloyo uzakwenza ebomini bakho. Kodwa kule vangeli ngokuvakaliswa kuYohane ongcwele namhlanje bazalwane bam sifumana uYohane evakalisa ubukhulu bukaThixo. Sifumana uYohane evakalisa ubukhulu bukaYesu futhi ekwavakalisa ukuba yena Yohane umele azanciphe ukuze ande uYesu. Uthi xa ethethayo nanto imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Iqualifayo lento xa siyicula kaManda Phethethi ithi thina sizizimvu zedlelo lakhe futhi asizenzanga senziwe nguye. Uthi Yohane nanku lowo ukwaziyo ukuthwala ihlazo lomuntu. Uthi Yohane nanku lowo ukwaziyo ukuthwala amatyala umuntu athweswe wona ukuze wagcine. Nanku imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Xa uYohane ke wayebhaptiza njengoba siyifunda iBhayibheli, uYesu simfumane ebhengeza uYohane esithi khawuncede undibhaptize. Uthi Yohane kanjani ukuba ndikubhaptize ngoba mina lo ndimelwe kukubhaptizwa nguwe kwaye ndifanele noba ndingathungulula umtya wembadada zakho. Uthi uYesu ndibhaptize. Hallelujah. Wathi ba uYohane ufuneke submissive athobele umthetho kaThixo. Wambhaptiza uYesu Kristu. Ngoku uYohane apha umbona uYesu eyinkosi yamakhosi. Umbona uYesu engumkhululi nomthwali wezono zethu. Kungumnqweno ke bazalwane bam wokuba nakulo nyaka ka-2026 eyinkosi yamsitsho ukuba asikamboni ofana naye. Bangabe kanti bakhona abafuna ukusenza oThixo nalapha ezimpilweni zethu, kodwa thina singanokuthi asimbonanga uThixo onjengaye. uThixo ke nansi enye indawo eyandichukumisa kakhulu when I was reading this gospel, ndifumana indawo ethi uThixo wanikeza uYohane umbono, embonisa ukuba uYesu okunene wayethunywe nguThixo. Funda kakuhle uverse 33 xa esithi athi uYohane bendingamazi nam owandithumayo ukubhaptiza ngamanzi. Uthi nguye owathi kum othe wambona umoya esihla ahlale phezu kwakhe, nguye lo ubhaptiza ngomoya oyingcwele. Ebazalwane uYohane apha ubona imfihlelo yamazulu. Endakathanda uThixo xa ethetha athi wena Yohane ndiza kubonisa, kodwa uthi othe. Nkosi yam wabona xa kusenzeka into ethile, ingabe namhlanje kunenkonzo uredi na ukubona imibono. Ngoba ibhaliwe ezwini likaThixo ithini kwenye indawo, ithi amadodana awuthini awubona imibono. Hallelujah. Ithi abanye bawuprofeta. Amen. Ithi inintsi into eyakwenzeka xa uThixo efikile kwelo bandla. Nathi namhlanje esikhoyo singaba ngoYohane belixesha. Xa uThixo ehlisa umbono wakhe siwubone kuqala lo mbono. Ngoba uthi othe wawubona umoya esihla ahlale phezu kwakhe, nguye lowo oyawubhaptiza ngomoya oyingcwele. uYesu Kristu ke lowo bazalwane osibhaptiza ngomoya oyingcwele. Ithini ke ngokule nto ukuthi singabantu? Ithi number 1, ayinguye wonke umuntu onikwa umyalezo kaThixo. Xa uThixo uyazilungiselela umuntu afuna athi carry umyalezo wakhe. So noYohane apho ulungisiwe kwathiwa kuye yityenenezeni indlela niwulungiselela umendo wenkosi. And wenza njalo. Babekhona abantu bebaninzi kodwa uThixo decided ukuba
uyawuhlisa nanini futhi akawuhlisi xa sisecaweni qha. Uyawuhlisa umoya ongcwele uThixo uwedwa endlini. Uyawuhlisa umoya ongcwele uThixo uphakathi kwabantu emsebenzini. Athi uThixo safuna ukuthi uqala ufuna uthetha nawe. Xhomekeke uba ukwi-receiving position na. Xhomekeke uba le ndawo kuyo uyakwazi no-recognize uba wehlile umoya ongcwele kuwe ngelo xesha. So umoya ungehla kodwa angihleli kuye nawo ubaba. Amen. Umoya ongcwele wona ungehla bazalwane kodwa inethi imvula. Amen. Ezwelitsha inganethi eqonge ndawo. Ngoba uThixo ukhangela inhliziyo ezivulekileyo. Azokwazi ukugalela bazalwane kulo 2026 vula inhliziyo yakho uyivulele inkosi uYesu. Amen. Singavula inhliziyo zethu mamabela kanti sizivulela amaxhuku elilizwe akazi ukuvakala uThixo uthi ngapha sifundo sokuqala. Kodwa singazivula inhliziyo zethu nangoku Ash Wednesday ilapha kufutshane apho sizawuzapha sibe ngcwele sinyuka na red carpet esithi umfundisi khazulani inhliziyo zenu ingabe izingubo zenu. Hallelujah. Namhlanje ithi inkosi uYesu uthi sikhona sikweli bandla kulo 2026 angayenzi imimangaliso kodwa ufuna amatanki avulekileyo ukuze izokwazi ungena imvula. Kuba bazalwane uba imvula inethile itanki unfortunately litheni livalekile izawukwazi ungena amanzi. Uyawuthi uvulele etepini ufike engekho amanzi. Kanti kulibaleke ukuthini ukuvulwa kwetanki. Senguthixo ngasinceda kulo nyaka ka-2026 ngalenhlahlela yokuba uYohane sipresentela uYesu ophilisayo noYesu ophilileyo abe amatanki ethu evulekile futhi evulekele ingqango zonke uYesu asifaka kuzo. Kodwa uba kube njalo bazalwane neyiphini ingxaki oza kuhlangana nayo God will solve it for you. Ngathi ukulaleka. Amen. Kodwa kungabonakala ukulaleka kwakho ngoba ukhona ukuthwalelayo. uYesu ke noYohane babehlobene. Siyayazi xa siyifunda iBhayibheli ngithi babengabantu begazi. So uYohane wayemazi uYesu because babenabo ubuhlobo abanabo. Kodwa uthi uYohane icacile ukuba andimazanga. Hallelujah. Ithi le nto ukuthi ithi siyakwazi ukuhamba sonke singazami ukuba omnye nomnye ngubani kuKristu. Kodwa kulo nyaka ka-2026 senguThixo angasenza sivulekele ekumazini uYesu njengenkosi nomsindisi wempilo yethu. So uYohane apha wayesenzela into yoba amqonde uYesu ukuba ungubani. Hallelujah. Engawubonanga umoya ongcwele uYohane usihla njengehobe phezu koYesu Kristu ebengazi kumqonda ukuba hey lo muntu is not an ordinary person. Ewethu umuntu ohleli kweziphuzi you are not an ordinary person. Kodwa busweni bukaThixo ikhona into special nawe. Hallelujah. Nokuba ke emehlweni abantu ungakhangele kuyilonto uyiyo. Kodwa kuThixo phuma usazi ngoba wena you are so special. Kuba selubhaptizweni lukaYesu ke bazalwane ukuze uYohane amqonde ukuba uYesu ungubani. Xa nijonga lento ngithi kuyenzeka ukuba saziwe ngabantu okanye nawe ubazi abantu. Kanti oluhlobo lwabantu lukwaziyo aluqondi ukuba kahle kahle wena ungubani. Kulo nyaka ke ka-2026 bazalwane ndifuna ukuthi intetho yethu ayinyanzelekanga ukuba isicacise ukuba singobani kodwa
ukuthwala uxanduva lokume endaweni kaYesu njengoYohane, ukuze akuthembe uThixo ngezinto zakhe zamazulu. Bona nje uYesu uhalela ukusithemba, yazi. Amen. Uhalela ukusithemba. Hallelujah. Nothi thina esithi xa sithunywayo phaya emakhaya kufuneka umzali njengoba ekuthuma le mali uba mawuyise emzini othile alandelise ngefowuni ukuba ingaba lo muntu iziyakuye uyifumenela. Amen. Ngoba as much as ba emthuma lo amthumayo apha endlini, kodwa unayo la elementanyana incinci yongathi utheni akamthembanga kwalo muntu amthumayo. Amen. Ngoba uba ebemthembile futhi andile ebezawulinda leya ikhona ibulelayo ithini ithi ngiyifumene imali kona uyapenda ikhamba wena. Hallelujah. So uThixo usikhangelela abantu azakubathemba fully ukuba njengoba bendithilo ukuba niyakwenza izinto ezingaphezu kwendizenzayo mna kube njalo bazalwane. Singadlali isithunyiwe. Aba 2026 akufunekanga sidlale sithunyiwe. uYohane ke yena wayebhaptiza ngamanzi elungiselela kuba olulungiselelo la ilolo nguquko nokuhlanjwa kwezono. Amen. Nansi into engihala sibamba ba ku2026 ungabuyela emgqobhozweni oselukhutshwe kuwo. Amen. Because ingxaki yethu singamaKristu at times simisa ngokuxolelwa kwethu nguYesu, which is okay. But wena sowusindile eceleni ithini baleka ungemi. Sobuyela kule nto ibisele uxolelwe kuyo wahlanjwa kuyo. Uyawuthina ukuthi sokuhlambulukile ngoku uphinde uzifake emdakeni. So apha ku2026 ukuba sele ukhutshiwe emgqobhozweni wesono sukubuyela. Hlala uhlambulukile unjalo kuba akusekho sixesha lide sifike isiphelo. Alikuculo church. Hallelujah. Simane sisitsho sisithi uyawufika njengesela unyana womuntu. uYesu yena ke ezobhaptiza ngomoya oyingcwele kwabo bakholwayo. Nazi lezi zinto zimbili. Ubhaptizo lukaYohane luvulelekile kuye bani nabantu bazalwane wonke umuntu. Kodwa lolu bhaptizo lomoya kubhaptizwa abo sele bengenile entendelezweni kaThixo abonayo uYesu kuba ababaredi ukungena entsimini. Hey mzalwane wami, be ready apha ku2026 ukwenza intando kaThixo nongena entsimini. Hallelujah. Uyazi into ungena endimeni nasentsimini ikwenza ungabi nasithukuthezi. Into ungena bazalwane entsimini nasendimeni yenza intoba ubuyudiniwe. Inkosi yami ekusebenzeni eyona nto uyifunayo ibhedi yakho. Uyasinda kwiinto ezininzi ubeziza kwehlela noza kuziva. Ndithini ngentetho evakalayo ndithi zinqabise kulo 2026. Yiba ngumzalwane onqabileyo. Yiba ngumzalwane onqabileyo phakathi kwezinto ezingenayo uThixo. Ngoba umuntu osentsimini bazalwane akanani ixesha lokudlala. Eyona nto ezongeleleyo sisivuno. Sengase ke singakulungela apha ku2026 ukubhengeza umyalezo wosindiso. Amen. Sike sithethe uYesu osindisayo. Amen. Abuza abantu umbona phi wena? Uthi ndimbona apha kum ehlamba neyami inhliziyo. Ndimbona apha kum endikhuphile emadini wengonyama. Ndimbona apha kum ndicinga intoba emveni kokufa andizukuphila. Ndimbona apha kum emveni koba ndingaqhubanga kakuhle abantwana bam esikolweni ingathi izinto azizukwenzeka kodwa I am still standing. Hallelujah. Sibabazi uYesu
obulisayo. Sibabaza uYesu ongamandla onke. Umsebenzi ke kaYohane yayikukususa ise abantu ibapointe kuYesu. Amen. Nansi into engihlala siyenza pa 2026. Kudala abantu sibapointa kuthi andithi. As a result, when we disappoint them, baba disappointed nyani. Kodwa apha ku 2026, let us point people to Jesus. No Yohane njengoba wayenzile ngoba yena uYesu does not disappoint. Amen. Let us point people to Jesus. Nguye onguncedi wethu ngamaxesha onke. Nangeni lethu kixesha abantu bakhangela abakhuseli babo. Kweli lizwe elingathembakalanga kangaka. Nathi umsebenzi wethu ukusa abantu uYesu sibabonise ukuba uYesu ungulowo abamdingayo. Njengakwesifundo sesibini bazalwane bami uPawulos ubhalela ibandla laseKorinte ethi kubo enikezwe i-calling eyodwa. Siyamazi ukuthi uPawulos uba wayenikezwe i-calling yohamba etyala amabandla. Amen. Mhlawumbe nawe inikeziwe lo calling. Hallelujah. And uyayenza. Xa apha ekuyenzeni kwakho uyadiliza instead of planting. Kodwa kulo nyaka ka-2026 niyathatha sengumuntu nomuntu angahlala phansi athi Nkosi ndicela undigocagoce kuba kakade uyandazi. Emveni koba undazile undibonisa indlela endakuhamba ngayo. Kumsebenzi womKristu ngamnye ke bazalwane ukuvakalisa uYesu oyinkosi noYesu osindisayo oyinhlahlela nenkululeko yabantu bonke. So apha ku 2026 ke bazalwane njengoba singabantu abathwalelwe izono namatyala ethu ndicebisa intoba be available. Iyavakala bazalwane iba khona xa uYesu edinga. Be available. Lokuqala leyo xa sawuthandaza ukuba njengoba uzawuavela njena umniki ithuba uThixo lokuzithila ngakumbi kuwe ukuba intoni lundibizele yona. Okwesibini, be intentional kwinto yenzayo. So kwenza nje ngoba kusenzwa. Ikhona i-guilt ethi kuyona xa ithethayo ithi we're not doing things to tick the box. So sutikisha ibox nje ukuba lento yenzekile masidlule sijonge landelayo. Be intentional kulento uyenzayo ukuze uzokwazi ukumonitorisha ubone iziqhamo zayo. Futhi yenzisisise ukuze uzovela iziqhamo ezifaneleyo inguquko. Uthi kuPawulos ebhalela ibandla laseKorinte makube lubabalo kuni noxolo luvela kuThixo. Ubaba wethu nenkosi yethu uYesu Kristu. Ndithi xa ndijonga lento ndithi ubabalo ke bazalwane sisipho sosindiso futhi sifumaneka free mahala. Phakathi kwezinto ezininzi ezisisi-peace of mind kuthi esizithenga ngemali kodwa yona bazalwane le into is free of charge. Ngaba siyifunile abazalwane ngesisa insindiso esuka kuYesu waseNazaretha. Ukusamkela ke esisibabalo Nkosi yami silubabalo noxolo uPawulos athetha ngaso ebomini bakho sizisa i-peace of mind. Hallelujah. Ngoba kulo 2026 sengathi singathandazela to have peace of mind. Siyavuma 2025 ukuxikixile kodwa khawucela uThixo akunikeze uxolo olugqitha konke uxolo. Phakathi koxinaniseko, phakathi kwentutshiso, phakathi kweconfusion onayo, phakathi kwengqokolo naphakathi kwengqolo eyenziwa ngabantu
it is possible when you have accepted Christ as your Lord and Savior. Possible. Akukho nto emnqabelayo uThixo. Kuyafumaneka kuye. Ilenda 2 verse 9 uthembekile uThixo engabizelwa nguye ebudlelaneni bonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. So ngifuna ukuthi ke bazalwane ingxakeko inzima zonke ophansi kwazo ngelixesha ifailures ozibonayo ebomini bakho ngelixesha azichazi ibali lonke ngawe ngithanda ngesingesi zonke problems osele udibene nazo nokuzo ngoku as you are sitting on these pews. Those problems do not define and tell the true story about you because wena ungokaThixo. Ithini ke ngobulonto ithi kuyagqithwa ezingxakini. Uthi lombhali simelwe. Qala ngosiBhayibheli sifunde ezindawo ngathi zimnanga ngithi. Ithini kodwa yona simelwe ukuphumela. Ezimbangezelweni ezingakanani ezininzi utsho lo mbhalo ziyoyifunda nezinkulu ukungena kukumkanini bantoni siyazifuna bazalwane imbandezelo ukona umuntu efuna imbandezelo ithini iBhayibheli xa ithetha ngembandezelo ithi imbandezelo izala ntoni inyamezi. Hallelujah. So uyayazi uYesu ukuba lembandezelo uyivayo andile ngoku uzawukwazi ukunyamezela kuba wena ungokabani ungokaThixo. So ndizothi kuwe ke keep the big picture engqondweni yakho ukuba nawe usenalo ukholwanyana. Uyabona olakholwanyana. Amen. Not ukholwa kodwa lusashiyekile olakholwanyana kwakho ukuba ube kanti uhleli kule ndawo ohleli kuyo namhlanje. Because ukuba belungekho olakholwanyana ngowusiqume ebhedi. Amen. Hallelujah. Mhlawumbe God knows ngowuzidistracta ngokwenza iwashingi kuba ukhangela into okwenza ubaleka le ndawo ebekufanele uba ukuyo. Kodwa ukholwanyana utheni sena luyakwazi ke olukholwanyana ukukusa kwindawo ezinkulu. Ina ipicture engqondweni yakho yokuba usenalo lukholwanyana and uyamkholelwa uYesu ukuba unakho ukunceda kule ngxaki ujongene nayo. Uthi nombhalo ungandivuyeleli mshabalala noko ndiwile nje ndiyawuthini ndiyabuya ndivuke. Siyayifunda nabazalwane iBhayibheli ngoDisemba. Amen. Ithini ngoye ngathi siyasibuyele nje iyathela iBhayibheli. Amen. Ithini bazalwane iBhayibheli ithi ungandivuyeleli utshaba lwami noko ndiwile nje ngoku ndiyabuya ndithini ndivuke. I shall rise again. Hallelujah. Simandisiwo sakho asibonakala ebantwini saziwa nguwe. Namhlanje we are here to lift each other up ukuba thina we are the ambassadors of Christ. Nzothi kuwe ke namhlanje allow Jesus Christ to be honest kuwe ngawe. Amen. Mose kuba nzima ukuba honest ithi xa ifika iminyani apha kum yam ndingayixelelwanga ngomnye umntu ndifuna ukuyibaleka ndithi hayi bazalwane uYesu alawa kuconfront akuxelele le nto yiyo apha ku-2026. And once you allow Christ to tell you about you uzayibona i-journey will be easy. And umvumela uYesu achazele wena ngawe ngesiphiwo
uyasifundisa ke ukuba apha ekugqibeleni siphile ubomi kangangamandla ethu. Iyavakala bazalwane? Phila kangamandla akho. Hallelujah. Suphila according to the standards of friends. Sukuphila according to the standards of colleagues. Phila kangangamandla kabantu. Olukholwana lushiyekileyo lwenzelwe intoba uphile kangangamandla akho. Ukuba ikhona, ikhona. Ukuba ayikho, itheni? Ngamacebo okuphila apha ku-2026 lento lomfenyana. Ukuba siphile kangangamandla ethu. Hallelujah. Ngoba nanto imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Akuzuba manje xa ekukonfronta uYesu esithi ubona nje ngesekudala ilungilele imeko lonayo istandard ophila kuso. Asikho ngamandla akho. Hallelujah. Izoba ngathi uYesu nguYesu ongayiphenduli imithandazo. Kanti utheni? Uphile kangangamandla ase-next door. uYesu ke uready ukukunika ubomi obutsha, restoration apha ku-2026. uYesu futhi will redeem you from your enemies. Amen. Ngoba wena ngendlela ozababhizi ngayo zizinto zikaThixo apha ku-2026 awunalo nexesha lokujongana nothando. Christ will take care of your enemy ngokwakhe. Elunthaba uzawuvanda umhlithi udlula ube kanti khange ulive nowuliva kuba uYesu utheni bazabane has already taken care of it. Wena ngamanye amaxesha siyawavumba amatshaba hlalela kude ke apho ku-2026. Masingadinwa ke bazalwane ukuvakalisa uYesu osindisayo. Naxa uziva ngathi you are feeling down. Uyazi ba xa uziva ngathi awunamandla kuxa kanye amandla ekhona. Xa kanye uziva ngathi andiva wale nto ndiyithethayo kuxa inamandla. God is at work ebomini bakho. God is at work kwembandla. Futhi vuma ukuba uYesu kulonyaka ka-2026 will refine you as gold. Amen. Umuntu orefayinwayo bazalwane igolide iqala phi? Siyafuna ukucikidela kuqala. Hallelujah. Kaloku yimigomo yalo 2026 le nemigomo yokuphila spiritually. Amen. Okanye sifuna uzibona sesizi-end products. Hallelujah. Namhlanje sengathi sizowuthi kuThixo refine me as gold. Hallelujah. Ndiyavuma Nkosi uYesu ndigqithise phi emlilweni. Amen. Imililo kayizufana uba ibaswe kangakanani ebomini bakho. Abanye sele badlulile kwi-refinement eyona nto bashiyekelwe yiyo ngoku ukuba banqamze umntu azolanda isithaba sakhe ngoba weyisile nto nayo usahleli emalahleni akaboni noba secimini. Hallelujah. Oko kwakubaswe umlilo ngoko utshisa ingathi usatshisa nangoku ulinde nje umntu onokuthi phakama athi thina abantu bacima kudala apha. Hallelujah. Your crown is waiting for you. Tonayo up until uthatha istep kule ndawo kuyo uze phambili uzawubona intoba akusekho nto kule ndawo bekubaswe kuyo. Sudinwa ke. Amanye amaxesha uThixo usebenzisa kanyobo bunzima udlule kubo njengesixhobo sowusindisa abanye abantu. Hallelujah. La ntatho ithi le nto ilivili iyajika-jika thina siyisebenzisa rongo yini?
siyisebenzisela to curse other people. Lethi livili iyajikajika. Yabo uthi namhla ntontoni ndingomso. Ithi lanto bazalwane, if you are encountering grief ngoku, ngomso kuzabhujela omnye umuntu, because death you cannot control it. UThixo uzawusebenzisa wena ukuba ube sisixhobo sokomeleza aba bantu bangathuthuzelekile. Hallelujah. UThixo kuthetha umuntu oke wabhujelwa ame phaa athi umuntu nobebejongise umnqonqo ezantsi ngenxa yoba kuthetha wena uyazi le ndlela noba ingasofana neyakhe kodwa athi heyi ndandicima nyani ubana uzawube efile ngeli xesha. So inzima uphumela kuzo zenzelwe to be a testimony yokukhulula abanye abantu xa usahlele emakahleni acimileyo. Niyathandwa babazalwane uThixo. Sithande nawe. Sixatyisiwe uThixo. Nathi masizixabise. Yenza ngcono apha ku-2026 kodwa nothi ngamandla akho. Ukuze uThixo aqhubeke esenza ngcono ebomini bakho. And as you seek more of Jesus, because uThixo mase siyamquqela imihla yonke ngithi bazalwane, hayi andithethi mna ngomntu okathi hayi yabona ke ngoku uYesu khandiyeke ke ndizithathele le into ngokwam ndawubuya ngawe ingathi kwawena uyacotha. Kodwa ndithetha ngomntu oquqela kuYesu selimeko ubona ingathi wena unawo amandlana okuyisolva le nto kodwa uthi ndiziyekelele kwintando yakhe. Yiba nale ngcingane ke apha ku-2026 of a winner. Siyayazi win. Ungayi-associate nayo nembaleki nayo neteam edlala ibhola because abantu ngoku iingqondo zabo ziglued ebholeni abantu abathanda ibhola andithi. Hayi sidlule kooPirates ngoku siphaa kwezaa timu zamazwe. Sijonge iMorocco ngoku sabuya ngazi iChiefs neePirates. Amen. Sijonge iMorocco neNigeria ngoku neentotoni nam ndiyabukela phaa. Elokugqibela ke bazalwane bam abazinthanda, masibe nemind yomntu ophumelelayo. Abantu ke abanengqondo neattitude yokuphumelela babona i-end from the beginning. Amen. Uthi usayiqala le nto ube sowunethemba lokuba ayizuphelela esithubeni izawuthini? Futhi ndifuna ukuthi kuwe le nto uthi go through yona ngoku is not the end of your life, but it is rather the beginning of new things in your life. Continue pushing. Likhona ithemba for future. Okwesibini bazalwane, imind yomuntu ophumelelayo recognizes ukuba kunzima ngoku kodwa akuzugqibela kusenzima. Nothing is impossible with God. Difficulty does not mean it is the end. Okugqibela ingqondo yomntu ophumelelayo bazalwane bam ucinga positive. Ithi meko i-negative presented apha phambi kwakho ujongene naye uGoliath. Besithi abantu umncinci for ukoyisa lo Goliath kuba ukhe wabulala abaninzi phambi kwakho wena uyintathambana. Uthi ungekasithathi nosithatha isilingi nelitye kodwa ubone ukuba uGoliath utheni sefile. Hallelujah. With that attitude uyawuthi umbethe uGoliath abe sekudala in your mind efile. Abantu abaphumelelayo kwabazalwane in mind bayayigqiba into abayiqalileyo. Sixelele ke ukuba awehli kule ntaba, awusuki kule ntaba, not because of i-challenges zikombesile zirayithi zona zize kuba unamandla okuzithwala. 2026 is the year of positivity.
unyaka wabantu abaphumelelayo. Sike saphikotha isibhalo apha izolo singu-AWF safunda bazalwane bami isibhalo kwincwadi yabagwebi. Safumana ke phaya yabona ke lamadoda aseBhayibhelini e-Old Testament anzima. Safumana phaya bazalwane bami indoda ekwathiwa xa ihleli nabantu bakowayo. Wathiwa ngaba azalwa nabo wena hamba apha kuba uyinto ungunyana wenkazana neyenyukazi. Ngabagwebi bani AWF? Ayilibele kodwa nesiyenziso. Ithi phaya kula ncwadi yabagwebi chapter 11 wonke ufika umfunde ngu-40 verses. Le ndoda izalwa kwelikhaya. Kube khona abazalwayo naye kodwa they do not share the same mother. Bathi wena awuzukwazi ukuba uinherit izinto zasekhaya ngoba umamakho yinkazana. Uthi iBhayibheli. Okwesibili bathi abantu azalwa nabo hamba apha because unyoko liyenyukazi. Bani kamala la ndoda sisituzo sayikhumbula. Ithi wabaleka wemka kowabo. Hayi inzima nyane la kama. Emveni koba ibalekile kowabo kwafika ixesha lemfazwe. Bathi bakucinga intoba kudala zabakho imfazwe apha umuntu abesisoyisa ngaye ulo esimgxothileyo. And they knew ukuba they are not going to win this battle. Mabayawukhangela umgxothwa. Hallelujah. Apha ku-2026 ungabe kanti yinto engacacelekanga kodwa they will come back to you. Ngoba isixhobo sokukhululeka kwabo sixhomekeke kuwe. Theleka siyiphicotsha le nto yamanje ukuthi because athi la madoda xa efika kuye athi sizokulanda kuzaba khona imfazwe. Uthi hayi bonisa kuma aniphazana kanti benidixothile. Uyayifunda simande kakhulu esasitori. Uthi benidixothile nje. Ke ngoku ndizawufumana garanti ethini yokuba anindiluzi kuyo yonke le nto aniziphinda ningxothe. Bathi hayi siyafunga ukuba emveni kwemfazwe wena uyawuba ngumkhokeli wethu. Ewethu uyakwazi ukuthi uyinto ngento kodwa uThixo akulande ngaba bantu akuphathise indebo yakhe. Hallelujah. Nkosi yami ngumgxothwa kule ndawo uhleli kuyo. Kodwa uThixo uyinto enqabileyo. Ngoba little did they know ukuba lo muntu bamgxothayo uthwele izinto ezinkulu. Lo muntu bamgxothayo uthwele uloyiso emfazweni. Nawe kulo nyaka ka-2026 sowoyisile manje. Ungabe uyabheka kwindawo zonke ongena kuzo kodwa woyisile wena egameni leNkosi uYesu. Amen.